Buenas yan håfa adai, estague i asunto gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni i familian Miyo gi First Hawaiian Bank. I Departamento Salut Publiku yan i Departamento Edukasion Guåhan ma anunsia na matutuhon ayu i SNAP Pandemic EBT na programa. I P-EBT na card siha sa' para ayu siha mankualifika na famagu'on na estudiånte gi eskuelan publiku. Ya siña ma chule' i card-ñiha desde i diha 9 gi Agosto asta i diha 27, diha 30 yan i diha 31, yan i diha 1 gi Septembre, desde las 11 gi egga'an asta las 6 gi pupuengi gi Micronesia Mall Center Court. Debi di un rehistro hao fine'nana gi tinyurl.com/PEBTGuam, ya un gaige ayu sedulas ni gaige litråtu. I P-EBT na programa sa' kulan taiguihi Supplemental Nutritional Assistance Program, pat SNAP, ni para un ayuda i mantakpapa' i magågana na familia siha. Ya ma konsidera lokkue' na guaha na biåhi na 70 ma chule' i nangga nu eskuela siha annai manmahuyong sa' put i pandemic. Otro mås, ayu i arraignment hearing gi i Huebes para si Andrew Manibusan sa' ma schedule di nuebu sa' taigue guini Guåhan. Gi Hunio na mes ma aresta si Manibusan giya California, lao desde på'go ti ma extradite mågi Guåhan. Ma fachocho'chu'i desde på'go i plånu ni finatto-ña. Ma chåki si Manibusan na ameho' pakete ginen California ni asaguini i 3,600 gråma na meth. I rumisibi guini mågi giya Guåhan sa' ginen polisia yan ofisiåt i Department of Corrections, si Jose Ananich. Ma aresta lokkue' si Ananich gi Hunio na mes, lao ma siha i kausao-ña. Ma schedule ayu na hearing si Manibusan para i diha 13 gi Agosto. Ta'lo asunto ginen i polisia, ma aresta despues guaha rumiripot mamaki gi pangin Metkoles, gi fi'on i Stampa Road na chålan giya Dededo, ya ma aresta si Kenneth Reyes, 55 åños na idåt, yan si Janessa Taydenko, 30 åños na idåt. Ma chule' ni polisia un paki yan 85 gråma na meth. Todu i dos ma aresta put binenu. Lao si Reyes ha' ma aresta put mås na kinantradisi, put empetu, yan na'pakpak i paki-ña. Mås asunto, komu ginen para u maseha hao huyong gi isla, un tungo' este reglamento, ni taimanu para un na'kabåles ayu i health declaration form, yanggen måtto hao mågi Guåhan. Lao i Departamento Salut Publiku yan i Serbisio Sosiåt sa' ma na'mås libiånu este. Siña un na'kabåles ayu na form åntes di u låni batkon aire mågi Guåhan, komu humånao guatu gi iyo-ña website i Public Health, gi dphss.guam.gov. Todu i pasaheru ni manmåfatto sa' debi di u ma fill out ayu na dokumento. Informasion sa' mana'sesetbe para u mana'fanchåna ayu i manpasesehu gi ayu i SARA Alert na sistema para symptom monitoring. I uttimo na asunto para på'go na Betnes, i Interagency Council on Homelessness yan i Office of Homelessness and Poverty Prevention sa' manali'e' på'go na diha. I Segundo Gobetno Justin Oriol sa' ha mensåhi ayu i New Homeowner Assistance na programa nu mafa'titinas para u fanayuda gi inapas guma', i hånom yan i kåndet, yan tax i propiedåt. I programa sa' påtte guihi gi iyon i ofisinan i Departamento ni Administrasion ni para u ma ayuda i taotao siha gi gaston atkilon. Mås informasion sa' para u ma diskuti gi miting-ñiha gi otro mes. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asunto gi fino' CHamoru sa' presenta yan i na'fåtto ni familian Miyo gi First Hawaiian Bank. June makes the best malasadas in Hawaii, a fact not lost on Daryl, whose brother Byron is cooking the onaga he caught at a secret fishing spot with his girlfriend Malia, who used to work for the shave ice guy, whose second cousin Vince drives the school bus ridden by Kalei, whose auntie makes the best malasadas in Hawaii. Everything here is connected, and with the new First Hawaiian Bank mobile app, you can stay just as connected to your finances. And it all starts with yes.